tay. Kita mo konti. Sa bato. Malapit yata. Malaki yan. Baka karpayan pa. Malaki oh. Dami. Dami. Eh, malaki, malakas yun, malakas yun. Gilid mo pa. Dami oh. Lalaki. Dami. Tilapia. Lalaki din ah. Ini ano? Banak. Banak. Oh, Tabahan yan tayo. banak pala rito. Pero marami din dito minsan eh. Di bangus pa nga. Yan, nawala na yung banak. Yan eh. Pala rito. Taba oh. Taba no, iba yung kaliskis niya no. Taba oh. Iba yung kaliskis niya oh. Brown brown. Oh. Iba yung ano niya, bilog eh. Takas pa. Taba oh. Bilogan oh. Bilog na bilog eh. Dami nga. Pero uy, natulog na. Bukas mo kagad. Meron ba to dito eh. Oh? Sa pato yan. Ha?